Mae Antur Waunfawr yn menter gymdeithasol a dyn ni'n bodoli ys rhywbeth fel 7 mlynedd ar 20 erbyn hyn. Ond yn wreiddiol corff gwirfoddol a cwmni cyfyngedig oedden ni, ond nawr dyn ni'n diffinio'n hunain fel menter gymdeithasol. Dyn ni'n gwneud pob math o brosiectau sy'n integreiddio pobl efo anabledd dysgu mewn i'r gweithlu a rhoi hyfforddiant a phrofiadau gwaith iddyn nhw. Prosiectau cynaladwy sy'n integreiddio ond mae'n trad ni yn y gymuned. Mae menter gymdeithasol yn holl bwysig oherwydd y math o brosiectau dyn ni'n medru wneud. Bod mae'n bwysig i ni fod yn hyfyw yn ariannol. Nid wneud elw di'n prif nod ni. Yn prif nod ni ydy rhoi yr elw dyn ni'n ei greu nôl mewn i'r gymuned, nôl mewn i'n prosiectau ni fel bod ni'n gallu creu mwy o waith. Felly mae'r model menter gymdeithasol yn holl bwysig a dwi'n meddwl bod yn fodel dylen ni fod yn gweld yn cael ei ehangu trwy Gymru. Dyn ni eisiau gwneud mwy o bethau yn gynaladwy yn yn ardal ni'n hunain. Dwi eisiau creu teyrngarwch yn lleol. Yn fwy na dim, dyn ni eisiau bobl i ddallt hanfod menter cymdeithasol a bod yn rhan ohono fe. Pam ddim creu menter cymdeithasol mewn mwy o ardaloedd eraill? Trwy Llwyddo'n Lleol, gall bobl ifanc dod at ei gilydd, meddwl am syniad gwreiddiol, rhywbeth sydd ddim wedi cael ei wneud yn ei ardal nhw o'r blaen. Be di'r angen, pwy fusnes fysa'n llwyddo, sut mae modd creu gwaith i bobl. A gallan ni feddwl lwyth o bethau cyffroes sy'n bosib i wneud yn ardaloedd ni'n hunain. Felly, anelin uchel, ond anelin uchel yn cymunedau ni'n hunain sy'n rhaid mynd i bendraw'r byd i wneud pethau chwaith. Mewn un gair, sy'n ni'n gorfod dewis un gair i Llwyddo'n Lleol, sy'n ni'n dewis y gair pobl. Achos ar ddiwedd y dydd, eisiau dysgu gweithio efo pobl, gwasanaethu anghenion pobl, ac yno ni fel pobl mae'r doniau, mae'r gallu i ateb anghenion yn cymdeithasau ni.